Xwişk û birayê hêja hûn gelekî bi xêr hatin ser seran ser çava. Berhemên min pêşî dîwanek min e helbestê 2016 an derket bi navê Serexat Daw û eynê wê jî min demên pêş pirtûkek din helbest bi kurdî derxist navê Qêrînên Rûniyê 2020 an. Piştra min pirtûka xwe navê Atyaf Weruqa min li Bakurê Kurdistanê çap kiribû 2017 an. Piştra jî min pirtûkek hevbeş li gel jineke Kurd Pinar Kobanî min wek em bêjin dikarim bêjin ev wek pexşan bû. Me li Misirê çap kir. Piştra jî min xwendinek rexnî li ser romanivîsê Kurd Helîm Yûsif min pirtûkek derxist. Me tê de behsa her şeş romanên wî derketine kiribû, analîze kir. Ew pirtûk jî amade ye, hûn dikarin pirtûk çavekî lê bixin piştî dawiya wê şevbêrkê. Piştî wê jî min pirtûkek bi kurdî derxistibû bi navê Rewrewkin Xwînî. Çapxana Sersera ew pirtûk çap kiribû û berhemê min ê bi dawî bi navê El-Hub Wucûd Wel-Wucûd Me'rife çapa wê yê kurdî jî nêzik dem wê derkeve wê bike destê we jî. Niha yê erebî derket li Misirê hatibû çapkirin malxaneya Lotus çapa erebî çap kiribû. Pirtûkên min bi giştî heft in, navbera helbest, pexşan û gotarên fikrî, siyasî û rexneya wêjeyê. Ez ê ji we re ji her pirtûkê tiştekî bixwînim, lê pirtûkên hanî niha ez dixwazim jê bixwînim ji bilî du pirtûk in, Cewqat Kurdistaniye û Fek el-Mermûz fî Rîwayat Helîm Yûsif vana xwendinên rexnî ne, mirov nikare tiştekî ji wana bixwîne. Ê komekin Kurdistanî yan Cewqat Kurdistanî divê hesra yên bi me re ketiye diyaloga pexşanî amade be. Ji ber ne amade ye em nikarin tiştekî jê bixwînin, nikarin pişt re lê binêrin. Û di sebaret Xwendinên min ê rexnî li ser romanên Helîm Yûsif ew jî pirtûkekî rexnî ye, mirov dikare jê hinekî bixwîne. Ji ber divê mirovê xwender bi xwe li ser raweste û bixwîne. Niha ez ê ji we re pêşî hinek ji pirtûka xwe yê pêşî bi navê Sereqat Xew yê 2016 li Bakurê Kurdistanê hatibû çapkirin ez ê ji we re hinekî jê bixwînim. Helbet hûn hemî ji Rojavayê Kurdistanê ne û ez bawer im ke hemû hûn bi zimanê erebî zanin ne wisa? Kesê we ji bakur tune ye yan ji rojhilat nîne? Başûr heye başûr. Başûr. Hûn jî jî ez bawer im kêm zêde kêm zêde hûn bi erebî zanin hinekî zanin ne wisa? Belê. Ez ji we re zêde ew naxwim ez bêtir giranî bidim tiştê bi zimanê kurdî bi rastî. Lê bixwazin nexwazin em Kurd beşekî ji vê devera Rojhilata Navîn in, kêlek Ereban in, kêlek Tirkan in, kêlek Farisan in. Birna ji sedemên dîrokî, ji sedemên rewşa îro ku em mecbûr in yan neçar in zimanê wan pêşî zanin û li gel zimanê xwe ji ber ta roja îro saziyek me yan dewletek me serbixwe tune ye. Ve em neçar in jî ji bilî zimanê xwe zimanên dagirkerên xwe jî binasin. Ez ne ji bo min sebaret min ez vê nabînim cihekî wisa cihê em bên mixabîniye yan qelsî ye lê girîng e mirov zimanan bizanibe lê divê pêşî jî zimanê xwe misoger bike baş bizanibe tê de profesyonal be kêm zêde hemî tiştan tê bike. Tevî ku saziyên me yên rewşenbîrî nîne, tevî ku dewletên me nîne, lê hûn karin bêjin rêxistinên me yê siyasî dibin wek em bêjin wek şêwazê dewleteke ye. Bi vî rengî ez dikarim lê meyzînim. Heta rojekê ji roja ku tiştekî me ew xewna me yê dîrokî pêk were. Em karin bêjin rêxistinên siyasî dibin wek mal dewlet yan wek em bêjin wek sîstema dewleta biçûk. Ez niha têkevime nav pirtûkê beşekî kurt jê bixwînim. El-Heyat el-Cedîde Esîru bi'eyneyki d-durûbu tusafîru ve tebkî henînen lirruba fetuhaciru îleyki ihtiraqî lew'etî ve qasaîdî فرات أنا للأخيلات وطائر فينسل من جفنيك عشب وجدول ويولد من جفن الشتاء المكابر ألامس حزن الياسمين بدمعتي وفي برعم الورد الأنيق مشاعر وفي ساعة النجوى أضمك لحظة فتشتو أمانينا وتحيا البشائر بصدرك تستلقي البحار صبابة وترسو الموانئ تستريح البواخر تفكر أحزاني بحزنك عندما يراودني صمت عميق وحائط. Helbet naverokê vê pirtûka a bi navê Serexat û Dew sê pergalên helbestî da hene, yên klasîk, yên navîn, yên azad. Hûn karin pêşî pişta çavekî lê bixwînin, bibînin û ji xwe re. Vê pirtûkê peyda bikin. Me hin jê anîne. Pirtûka min î a duyem piştî Serexat Daw bi navê Atiya Xorû agir ket. Ew jî jî du beş in. Beşên jê pexşan in, yên din xwendin in, rexmî ne, cor bi cor in. Bêtir nivîsin wên di wê demê girêdayî ne bi dema ku ez şagirt bûm, xwendekar bûm di zangoyê de. Ew tekstên wêjeyî yên min nivîsandine bêtir di wê demê de min nivîsandine û hemî girêdayî ne di wan çaxana de. Helbet ez ê ji we re kurt tiştekî jê bixwînim da hûn hinekî nas bikin behsa naverokên wê berhemê çi ne. مفكرة عاشق من كوبا لأنك في حياة دقيقة حلم أعيشها قررت تذكرك أكتب عنك بفضول الأطفال مللت الحياة بثوانيها ودقائقها خرجت في 21 آذار بحثت عنك صادفت العديد من الفتيات ولم ألتقيك بحثت عنك في الخرائط والكواكب ولم أجدك دموعي تتذكر خطواتي آثار الوحل غزارة المطر وألغام الحدود وأسلاكها آهاتي التي لا تنتهي السيارة الآن تمضي بي عبر دروب جراحي تقاطعني الأحزان أينما اتجهت مثل محطات السفر بعيدة وهذا يبكيني يمزق فرحتي الصغيرة برؤية الشمس في عتمتي والغيوم البيضاء في روحي بعيدة عني وأنا أشتعل كدولاب محترق في ليلة نوروز فوق تلة مشتى النور أسير إلى الموت ولا أرى الحياة سوى في جبالك البيضاء أشعر بك أزداد قلقا كصقر وحيد جريح رجائي بألا تحزني رجائي أن تبتسمي يا وطني. Ev pirtûkê piştî Serxat Daw derketibû. Pirtûka sêyem jî bi navê Cewqat Kurdistaniyê derketibû. Pişt re min berê xwe da pirtûkê xwe yê kurdî bi navê Qêrînên Rûniyê min çap kir. Ez ê ji we re hin helbest ji vê pirtûkê bixwînim. Hêsirê min Ev hevalçûka min e. Kajek û şaxê ca tirekî bejî di nav kokin tozik û wêlûnê de bê pûtekirin an fedîbûn mezin dibe. Bi êş û hêviyê binyad dibe. Bê hêviya min. Mîna sînorên kevinbûyî ye xak nizm dibe. Di dilê min de bekera Eyşeşanê dizîvire. Ey daveta bizqê, min hembêz bike. Penaber, mîna her kesekî barkirî, li derveyî best û deryayê û piştî kêlikekê, ey bizq, Wê darbesta helbesta min were cem te. Bi davekin kevnû, bi xemê rezîl û koçerî. Wê keçek bê cem te, ting û berê xwe ji bê re vekirî. Wê gavê bêdengî, bê xapandine û mestbûn bê peyale. Piştra helbet wê tu nîşanên nemiran wînî bîra min. Helbet wê tu Nîşanên nemiran wî bîra xwe. Nexşeya min e li ser vî kevirî. Bîrdanka min jî kevira min e. Û nexşeya min ev serma ye. Ev şêlûgiliya min e germ. Giyanê min çala keçeke sihirbaz e. Xwedayekî sinêl dixapîne. Min ji bîr neke ey rindika min, ey hogira bisqa lanetbûyî, xwedanê xem û keserê. Ji bîr neke çavên min in hişkbûyî, mîna amêjenên qeşayê dirext û keyan da. Vedenga komkujiyê ye. Ev ola xwînmij û hov xwe ji her maskî derxistî, lê gelên jar û bêhiş hîn vî olî parastî. Efrîn tu cergê helbest, ew fîxana dilsotî, ew bahoza girsûdîn hember hêzên faşistî. Ew hêrsa dijwar û kûr li ber pîlanên zordestî, ev derd û êş û azar ket nava xwîn û hestî. Bindestiya hişmendî bû bingeha bindestî. Komkujî li dû komkujî li ser dema serbestî. Rojava Kurdistan im, doza min her serkeftî, ser rêça nirxin zikmak, ser rêbaza zerdeştî, em ax û av û agir, bayê pêlin zanistî, Kurdistan ser her tiştî, jûrî astê partîtî. Gulên berbangê. Li nav deryaya ramanan evîna te dinivîsim. Wekî sîper difirim jûrî asîman. Siroda pistepistin te dişopînim. Mîna dergûşekê di xew de nîgaşa te dilorînim. Li ber kolanê nalînê Tenê dengê te yê bi awaz, giyanê min dinirxînê, tenê porê te ya zêrîn buhara min dixemlînê, tenê dûrbûna te yarê birînin min dixapînê. Di nav deryaya hêvînê çiqas digirî pênûsa min li ser peyvin girêdayî bi axînê. Li welatê kavilkirî, hêvî di çarçoveya wê de pêxwas li gorên xwe digere, geh bi stranan û geh bi xweziyan cil û bergên serkeftinan didirûn, helbestvanên wê peyvan dicûn bêyî ku dev biweste an bipirse çima em di dema neçarî û bêumîdiyê de li pey hevokan dibezin. Ma peyv çi ne? Beramberî çewtiyên kiryarên seqet. Wisa jî em wek xewndarên belengaz xwe li ber agirê helbest û stranan germ dikin heta em binêrin wê felek çi bêje. Li welatê me sînor dinalin, mayîn li bin baran û lehiyê digirîn, evîndar jî tî dibin ji rundikan baranan diafirînin. Nameyek ji Ehmedê Xanî re. Meyfiroş dûr biçe em bê mey mest in. Ji roja ku hatine jînê birîndar laş û hest in. Hemû peyalên me yê ji min dûr bixe ku êş li ber çavên min her tim berz be. Li ber leylana min tu yî xanî. Bi rewşa me ya îro qet nizanî. Em mane dîsa sêwî û bêwar. Derketin ji welatê belengaz û hejar. Şopê şehîdên me li her deşt û kendal. Wê çi rabike ev dilê kal. Bindestiya me ey xanî çîroka roj û salê. Bi kûrbûn ceger û hişk dinalê. Xwedawendî bûye ji me re derd û nexweşî. Û her diçe dem zêde dibe ez ezî. Efrîna rûbihuşt kete destê dijmin û komên dizan. Kerkûka bedew bû mêrga Turkmen û dûvên meleyên Fursan. Çerxa sitemkariyê li me digere her dem û her gav. Narbîna bê nirx. Bûye ji me re hogirek bêbav, çendîn welatin girs ji hev re dibûn dost û yar. Kurd berevajî wan her diçin dibûn parepar. Ji me îro 100 mîr û padîşeh peyda dibin, lê di bin dijmin de tev digerin. Ji wan re cemawer çepikan lê didin, xwedawend dibin, her dêw dibin. Alîgirin wan ji sofî û reben in. Alîgirin wan jî sofî û reben in. Ji hezkirin û yekrêziyê dûr in. Bûne leşgerin xelkên biyan. Derdê me maye ew nezanî, li ser wê jî fêrî me dikirin rebenî. Nirxê pênûsan li cem wan erzan e, barê zanyarên me 100 qat giran e. Ger rêveba li pêş rûnakbîran, rexne biketa hizr û bîran, wê azadî li welêt vejîn ba, barê bindestiyê li ser me raba. Ger em wek Kurd tev negerin, ger em dijî doza xwe bin, wê 100 xanî werin sotin, wê 100 cegerxwîn werin firotin. Ger nasnameya Kurdî nebe, keda me wê bê sûd here, warê me wê hêdî here, Efrîna me venagere. Ey xanî derdên me pir in, Kurdistana mezin birin, dagirkerên Kurdan li ser in. Ger me dikuştin bi navê Îslam, Kurdên resen qirkirin bi hêsan, namûs firotin di mezada guran, hildan li ser me barê tunekirina wan. Me cîhan xelas kir ji terorê, lê bi hebûna me nebûn mukurê. Di meydanê de şervanên me wêrek û har in, lê li ser maseyê xemsar û pepûk û jar in. Ma ne şerm e Kurd ta îro bê hevsar bin, pêkenokê Ereb û Firs û Tirkan bin. Em pişaftin di bin navê biratî, em parçe kirin bi ol û eşîrtî. Em hatin windakirin di nav çar dewlet, parve kirin me serxet û binxet. Rast e em ne kêm zane û ageh in, di holên cengan de dilêr û serwer in, lê ol û sofîbûnê em hîştine li paş, keysbaz jî bûne rêgirin karên baş. Ger em li ser ramana netewiyê rawestiyana, armanca gelê xwe bidîtane, wê Amed û Mehabad bibana cêwî, wê Qamişlo û Hewlêr nemana sêwî. Meyfiroş peyalên xwe yên tozgirtî rake, jiyana me bitevger û hêz û lebat e, ku Kurdistan ava nebe, ez kê çi kim bi xweşiya gerdûnê. Ey Ehmedê Xanî tu her zindî dibî wek serxebûn, peyvên te yên dagirtî hêj naçin ji me bûne hebûn. Helbesta dawî nameyên êgir. 1000 çîrokên agirî li hember pariyên nên serên xwe hildidin. Behsa xweziyên derbasbûyî çîroka yekbûneke berabêtî dikin. Li warên ku tenî tê de serwer e, şewat padîşehekî serdest e. Ewrên sibehan li ser berêvarê têr digrîn, ji asîmanên hêsên xav re çîroka birîneke kevnar dibêjin, xemgîniyê li ser çavên çeman dibirêjin. Birçiya agir, bazarên kînan li ser laşê gênim vedigirtin. Peykerên rûreşan saz dikirin, navîna reş dibêje pepûk çi qas konên spî vegirin, lê rengê tûpişk û maran di bin de nayê guhertin. Ne gur dibe berx, Ne bizin jî dibe xezal. Wisa agir demsalên nankuriyê li ser belengazan dabeş dike. Pêşengeha birçîbûnê bê sînor ava dike. Pistepista penaberbûyî xwe bi werîsên belangaziyê sêdar dike. Nepeniyê belav dike. Pirtikên biratiyê bi dirûşmeyan li warên beya daweşan dike. Brûska birîndar dinale, bi devekî zuha barana nehatî bi destarê êşan va dihêre, nanê gengaz difiroşe nargînê, kulmiçkên dojehê li ser rehniyê şêwe dike. Roka dijwar bi xwe va asê dike. Dengê kevokên spî li ezmanê welatê min tê qirkirin. Namûsa ewr û stêrkan tê firotin. Genimê şîn li ser sîngê zeytûnê tê kuştin. Şûrên axdariyên me, nivîsên me bêçav tevdigerin. Li ser pira dîrokê pêxwas digerin. Temenên winda bin ax dibin. Parestgehên kîndaran bûne. Baregehên mirinê marên heftreng kedî dikin, de bes e tundrewan bicêrînin, keriyên kûçkan xwarin bidin, ji roja roj va neyarên sifreyên me ne. Ji wan re tunekirin merhemet û derman e, nankor û neyar qet ne biran e, bermayên rovî û guran in, birînin dîlgirtî lal in, Heyv diqêriya, ji bo evîndarên xwe peyalên binkeftinan li ser hevdu digerînin, zinaran bi xwe ve girê didin, lanetan dikişînin, peyalên me ya azadiyê digerînin, bi tenê baranan vedixwim, hêsrên xwe yên pirbêj Dirjînim ji ser stêrkin rijî hildikişim ji bo şopa xwe bibînim. Dengê ceh û genim ez ber dikim. Berî bibin tenî li ser pira hêsran dimeşim ku refên perweran rêxistin bikim, zendên hestînî şiyar bikim ta agir li ser bêbextan bibarînin. Hêlînin netewperestan bisojînin, siberoja Kurdistana biçûk biafirînin, ji bilî jiyanê mirin heye, vîna me radestbûnê napejirîne, em ê bablîskan radihînin, pirtûkên tozgirtî bişewitînin, de werin em ferhenga rojbûna rojbûnê daner bikin, gulîstana nemiran hembêz bikin. Rojava ji êgir dûr bixin, zeytûna birîndar av bidin, sozê pê re nû bikin. Ev pirtûka min duyem bi navê Rewrewkên Xwînî. Ew jî bi xwe hin tekstên wê pêşî me bi erebî nivîsandibûn. Lê piştî dema ez vegeriyam min got divê nivîsên yên bi zimanê erebî hatin nivîsandin divên bi rengekî kurdî bêne sazkirin. Ji nû ve bêne bi kurdî hunandin. Pirtûk bi navê Rewrewkên Xwînî. Hinekî ez ê ji we re çend deqên kurt jê bixwînim. Ji bîr kirin. Hemî êşên xwe ji bîr kiribû li pêş revî, li pêş û bi lez. Tu jê çi dixwazî ey Leylana sar? Xwe ji germiya wê bida alî û dûr bikeve. Lê pir menêre ta ku hestkerên te xerab nebe. Di biçîmin tancîka hêsrê de ez bînvedana qîra êşayî li ber dojeha Heriyê vediguhêzînin. Li ber amana cilvê bihese, li ser zeviya rokê û spîbûna heyvê mîna gularezê binivîse. Ey meya ku nayê tenê bi hatina nediyarbûnê. Ey mêya ku nayê tenê bi hatina nediyarbûnê bide min. Qupika şewatên xwe, di gurvedan û nûbûna wan agirê evînê xelatî xêzanîna min dike. Agirê nayê vemirandin. Wek ku tu çawa bi yekîneyên bê re şer bikî, tu hatî bi bazdan ta ku min hembêz û maç bikî, camên bêdengiyê dikişînî û ji bêdengiyê zimanên pirjimar çêdikî. Te demekî şerê peyvên min kiribû, ne ji bo xwestina rikberiyê lê belê bi qêrînê ta ku tu ji gotûbêjiya zorengê pênûsekî nû biavê kelîbûn û kînê li ser wê cîhana hişk dîroknas bikî. Çima her ku ez derketim odeya xwe hest dibûm ku bargeh dimeşin, nivîn xwe dixirxirînin, ma ev dawiya cîhanê ye, ez têgihîştim te êdî tu hez dikî ez bişewitim bi awayekî cuda. Çima ne wek ez fêr bûme bi kêmanî. Min sûtandinê li ser çiyayên bilind hez dikir. Ez ê bisûjim wê carek din afirandina min dubare bibe, yên wek min û te jî ji carekê nayên sûtandin. Rojnameya evîndarekî ji Kobanê. Ji ber ku di jiyanê de xuleka xewneke ez wê jiyan dikim, min biryar da te bînim bîra xwe li ser te bi meraqa zarokan binivîsim, ji jiyanê bi bîstek û xulekên wê ez bêzar bûm, Di 21ê Adarê de ez derketim, li te digeriyam, ez rastî gelek keçikan hatibûm lê min te nedîtibû. Li te digerestêrk û nexşeyan da digeriyam lê rastî te nehatibû. Hêsrên min gav û şûpên celbê, şepîna baranê, mayînên sînoran û pêlên wê dişûpandin. Ahînên min in bê dawî hatine min, Trumpêl niha li ser rêyên bîranînan bi men diçe, xemgînî li rast û çepên min tên. Eger berî xwe li çi alî bidim, wek rawestgehên rêwîtiyê li pêş min diyar dibin. Tu dûrî ji min û ez jî mîna tekerekî şewitî li ser meştenûrê di şeva Newroze de gur dibim. Ez berva mirinê diçim û jiyanê tenê di çiyayên te yên spî de dibînim. Bi te hest dibim mîna bazekî bi tenê û birîndar zêde metirsîdar dibim. Omîda min tu xemgîn nebî, omîda min tu dilbijîn bibî welatê min. Dawiya pirtûkê berhemên min ev pirtûka bû. Ev pirtûk neh sal berdewam min nivîsandibû. Wekî teoriyekê ez niha çapa wê kurdî amade dikim û car carne li ser YouTubeê ez bi kurdî naverokê va vê pirtûkê dixwînim û dikarin bişopînim. Pirtûk bi rastî Hêmegek bû bi rastî û bes lê dema min nivîsand jî jî ez bi bi şadî min dinivîsand ji ber naverokên vê pirtûkê ez ê ji we re zelal bikim. Pêşî min behsa hişmendiya zanyarî a Rojhilat Navînî di rûbirûbûna serkotkirinê. Min behsa rola ragihandina serdest dikir û dîtinekê ji bo rewşa rêxistinên Kurdistanî û rastiya Buhara Erebî, rabûn mutefîriyên nû û kokên cûmî û netewperestî Vebûna wan kokan û behsa vîna zanyarî, rûbirûbûna serkûtkirinê, cûtbûnin ez û din, dîtineke felsefî li ser girtinheviyê, nivîsa wêjeyî mîna destikekê rûbirûbûnê, dîtinekê bi mirinê, desthilatiya babanî û fişara malgirtîbûnê. Vîna zanyarî di rûbirûbûna îslama siyasî û dîtinekê di têgihiştina êşê, tundrewî û çawaniya rûbirûbûnê wê û girêdana îslama siyasî û netewîbûna balabûyî û encamên zordariyê û şopên wê li ser cîvakê me. Û me behsa Gotûbêja evîn û cenga Kurdistanî kir. Gotûbêja mirin û nefretê. Dorenga mirin û jiyanê. Aborî di di xizmeta hebûnê. Avahiya zanyarî siberoja heyînê. Cîhandariya zanyarî. Takekesiya zanyarî û cenga guhertinê, projeya zanyarî û xirabkirina çandî, zanebûn rastiyeke bin sihwana heyînê, zanistdarî bîrdoziya yek heyînê, zanyar di rûbirûbûna tirsê li Rojavayê Kurdistanê, leylana civakê, Berba sazîbûna takekesiya zanyarî, totalîter jêdera aloziyan in, zanyar li Kurdistana Bakur wek pêşgotin me behsa civakê û terorîsta navnetewî kir, di rexna hişmendiya tirkî, ragihandina an medyaya netewperestî û rola wê di xirabkirina henasê, gotûbêja zorengê ji bo tekezkirina an piştrastkirina nasnameyê, dîtinekê li Tirkî, Zanyar û kêşeya azadiyê, zanyar û partiyên totalîter, zanyar û aloziya pîroz, zanyar û serokê simbolê, zanyar û civakê, zanyar û sazî, kombûna zanyaran ji bo parastina heyînê û azadîbûna ramana zanyarî di rûbirûbûna nezanîkirina birêkûpêk, leylana derûnî, civak û genderiya bîrdozî û gotûbêja mirov û cih û li ser Rojhilata Navîn û û awayên çareseriyê. Awayên zanyarî di rûbirûbûna nejarperestiyê, koçberiyê û totalîteriyê. Xwezaya sîstemên Rojhilata Navîn, hewldanekê ji bo têgihiştina koçberiyê, bandora cîgeha nû li ser niştecî, kar, Nasnameya bilind yan berzbûyî di rûbirûbûna nasnameyên binpêbûyî, di rûbirûbûna nejadperestiyê û rabûna civaka zanyar, dîtinekê di di rêyên sazîbûna zordariya siyasî, dîtinekê di girtîbûna siyasî û bi dawî ez ê ji we re hinek behsa Mesadir û meraca bêjin jêder û çavkaniyên bikin ê min li ser wek bingeh ji xwe re danîbû ji bo xatirê ku vê pirtûk bê çapkirin. Bol Rîkor min el-Nas ila el-Fi'l, Ebhath el-Te'wîl, Ru'ye Neqdiye fi Zahiret el-Texelluf el-Siyasi el-Kurdî fi Sûriye, Antoine Saadê Nuşûr el-Umam, El-Mewt fi el-Fikr el-Ğerbî, El-İnsan wa İlm el-Nefs, الاتجاهات التعصبية، النظرية الاجتماعية من بارسونز الى هابرماس û gelek pirtûkên din. Hûn karin vê pirtûkê yanî pirtûk bi rastî kedê neh sala ye. Bi du gotinan nayê kurtaskirin. Naverokê wê bêtir ez giraniyê didim ser zanebûnê û û ev sîstemên heyî çawa sûdê digirin ji nezanîkirina civakê, sûdê werdigirin ji ku civak netepite, civak wisa bimînê winda û kurdê me niha em bêjin bi seba bi sedemê parçekirin parçekirin rêxistinên siyasî yên parçekirin kirine nav civakê wan ê kurdekî nema nema diwêrê silavekî li kurdekî bide. Wî kesayet nas nake, şexsiyen wî nas nake. Bes tenê zane ino. Hiş terefek siyasî dike nêzîkê nabe. Yanî civakê me kurdî fobya çêbûwa neqeba xwe û hevdu û fobya çêbûye newêrê nêzîkê hev bibe. Tam nexasim ku dijmin bi çi rengî kurda dinêrê jî ew jî pirsgirêkek e û pirsgirêkeke hundurî mezin çêbûwa ketiye di nav laş û derûniyê mirovê kurd de ku êdî li kurdekî wek wek xwe digere. Û her wiha ew mirovê kurd di nav wê tenêbûnê, di nav wê koçberiyê, di nav wê windabûnê de dijî. Ne tenê wisa wê windabûnê dide nifşê din û wisa bi xwe re vediguhêzîne. Sedemên vê yekê dîrokî ne helbet. Ji dema ji dema ku kurd beşek jê bi Sefoya Sefoya re bûne û beşek jî bi Osmaniya re bûn di wan çaxana de yanî hişmendiya kurdî ava ava bûwa ser parçekirinê, ava bûwa ku dijminê yek yek yekbûnê de ye. Yanî em bên em bên beşek ji vê pirtûkê heye hinekî dixwazim Ji we re zelal bikim. Di gotarê bi navê El-Me'ibûn wel-Muessesat me hinek çarenûs bi nav kirine. Hin xalan ji we re bixwînim. يؤمن المعرفيون بضرورة محاربة التجهيل والحد من توسيع نطاق الحاضنة الشعبية له والنظر باتجاه إقامة مجتمع المعرفة البديل عن المجتمع الجاهل المبني على قوانين مجحفة وشعارات براقة. بينما يقر المعرفيون في أوساطهم المختلفة بإيجاد القواسم المشتركة الخيرة التي تجمع بين جماهير المتدينين المنفتحين وجماهير التصورات الوجودية وفق رابطة العقل الأسمى من الروابط التقليدية الدموية والدينية. يؤمن بطبيعية بنتيجة الفعل المعرفي وإن تعددت النظرات حول الوصول إليه. وذلك بإنهاء عهود القتل والاحتقان والتزييف الإيديولوجي ومكافحة تجهيل الناس. إنهاء حقب الديكتاتورية الشمولية وآثارها السلبية على المعرفيين. صون الوجود بيئيا وسلميا من خلال الدعوة لمؤتمرات عالمية تقف على الأزمات الإنسانية والجيولوجية وتخفف من أعباء المنكوبين والهاربين من الحروب والنزاعات المسلحة. وكذلك التصدي العالمي لقوى الإرهاب النظر في معالجة الظواهر الطبيعية والوقوف على الأمراض المنتشرة والمعدية والحد من انتشارها. ترسيخ مفهوم التشاركية والتعددية والتعايش السلمي. التأكيد على الرابطة المعرفية الوجودية التي توحد جهود المعرفيين باتجاه التبادل المعرفي على كافة المستويات متجاوزة الحيز الجغرافي. Helbet xal gelek in û pirtûk bi rastî nê nê kurtaskirin lê tiştê ji we re dibêjin dema bixwînin wê hûn fêm bikin tiştên aloziyên ku we bi xwe jî jî jiyan kiriye û bi xwe jî dîtiye belkî her yek ji we kêm zêde di nav partiyan, di nav saziyan de geriyaye, dîtiye. Min ne tenê behsa pirsgirêkan kiriye, min xwestî hewl daye çarenûsan jî jî yanî hulûlan bêjim. Min vê derê jî vê gotinê min danî wek em bêjin xelfiya vê pirtûkê. إن العالم اليوم يسعى للارتباط الكوني بعضه ببعض عبر الإعلام والتكنولوجيا الحديثة وقنوات التواصل الاجتماعي العديدة، وذلك يبرهن على أن الحدود بين الشعوب هي حدود سياسية منفعية بحتة، إذ لا حدود بين عقل وعقل، بين نهضة وأخرى. من هنا أمكن لنا الحديث عن المعرفيين وأدوارهم الجديدة التي لا بد وأن تظهر. لحماية الوجود من التخريب ورواسب الإبادة الثقافية والمجتمعية، حيث أن الواقع الذي بات يعبر عن نفسه بمظاهر التسلح في الشرق الأوسط مرده رداءة السلطة وتبعيتها وعشعشة التصورات الإيديولوجية التي غيبت عقول الجماهير وقوضت مدركاتها عبر تمركز الحكم الطائفي والقومي والديني الذي بفعله عمق المشاكل والهوة بين كافة المكونات. وهكذا يبقى المعرفي هو المستهدف والمستبعد والملاحق بكافة الوسائل، وذلك ما يعوق الأداء الاجتماعي ويسهم في تفتيت العوامل الحية لدى كل مجتمع. Niha di vê pirtûkê de min got wek gotî mirovê zanyar. Mirovê zanyar kî ye? Yanî em bêjin nimûne mirovekî di nav rêxistinekî siyasî gelek dem salan maye, dizane ku di her rêxistinekî de du beş hene. Tîmekî gendel heye û rê dibe rêgir pêş guhertinê û tîmekî heye tim dixwaze pêşniyarên nû bîne ziman, dixwaze pêşniyarên nû tim bêje, yanî tim dixwaze li ber çewtiyan, li ber kiryarên seqet raweste, lê dibînin ew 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 em bêjin tîma hanî ê bi hêz û bi desthilatdarî û bi bandor bîne rêgir pêş wî. Mirovên zanyar mînakên wan gelek in. Pir kes hebûn hatibûn sotandin, pir kes hebûn hatibûn kuştin ji ber gotinên xwe yan ji ber helwestên xwe. Li vir mirovê zanyar di kevin de yên şaristaniyê ava kirin, yên kî ser kedê wan xwar û vexwar, kesên hanî desthilatdar, yên em bêjin afirandinên wan yan gotinên wan bi kar anîn ji bo xatirê cihê xwe li desthilatdariyê heta hetayê bigirin. Li vir ez behsa dikim ev dorenga dîrokî navbera pêlên afirêner û zanyaran û pêlên desthilatdariyê yên xwestibûn ser êmegên wan xwe bibînin û mezin bibînin. Mînak jê gelek kes in bi rastî. Heta hûn vê pirtûkê nexwînin, hûrgiliyê wê neşopînin, hûn nikarin yanî dîtineke tam li ser vê bistînin. Dawiyê ez spasiya we careke din dikim, spasiya karê we dikim, endamên Komela Avesta yek bi yek tirkî ez wa kesayet nas nakim, lê ez hêvî dikim karê we serkeftî be û em we tim serbilind bibînin û em bi we bi wê karê we jî ku hûn civakê me kome ser hev bikin di vê penaberiyê de, di vê di vî welatê de Ez ê yanî gelek kêfxweş bim ku karên we bi encam bin û hûn bidin du gelek kesên hanî niha kar dikin. Hûn jî jî li vir kurdê me jî li vir ne hindik in û ez bawer im û bi pêşgiriyê me jî û alîkariya me hemî teva karin karekî wisa baş bi rêk û pêk bikin. Silav û rêz ji bo we.